Aitäh! Kuna Jürgen Ligi kasutas praegu siin väljendit, et Kalle Grünthal ajab midagi sealt suust välja, tähendab, ma pole midagi siit suust välja ajanud, aga see on tema arusaam asjast, siis ma pean meenutama Jürgenile ka seda, et Kuma raadios sa ütlesid, et Grünthal peksab segast. Ma isegi olen sellega nõus, Jürgen. Las ma peksan segast, aga mida sina peksad seal klaanikause juures? Aitäh!